SRBH on the beat. NG Media Girls. Koty anao ny tena efa manambady fa anao ndraiky mba tiaza za koa mba nitady nifanyeky iaraka atsika roa ke nifankatia fô kanefa zaho ady Maria marary fôna mahitanao diaraiky aminazy antegna kofa minaligny tsy mahazo mandefa mesazy isy fotoagna za mba te hioroko mba te angoty aminao nefa anao agny efa ankilanazy ke sisy afaka atao sarina fotoagna antsika roa anao lafa manambady antsika tsy fankafoa malala fandriagna reko antsika roa sisy rampy amy fiarantsika roa antegna isanandro fô izy agny mandry amy vadinazy antegna fa tsy mamasikandro koa fa mandrinitry azy isakanako fôko tia izy fa tsy voatagna izy efa riko antragno mahaligna fô misy fotoagna marary fôna mahitanao diaraiky aminazy antegna kofa minaligny tsy mahazo mandefa mesazy misy fotoagna za mba te hioroko mba te angoty aminao nefa anao agny efa ankilanazy ke sisy afaka atao sarina fotoagna antsika roa anao lafa manambady antsika tsy fankafoa malala fandriagna reko antsika roa sisy rampy amy fiarantsika roa lafa korondambo namboly atsahogno zaho aminazy lafa hitany dirigna za ke sahirigna aminazy asa kombiagny eke za hiaritry raha karaha ty zagnahary arô raha ty antegna fô mampijaleo sarina fotoagna antsika roa anao lafa manambady antsika tsy fankafoa malala fandriagna reko antsika roa sisy rampy amy fiarantsika roa sarina fotoagna antsika roa anao lafa manambady antsika tsy fankafoa malala fandriagna reko antsika roa sisy rampy amy fiarantsika roa SRBH on the beat. Production.